Horas ma dihita sa luhutna, dihita bang sobatak manang di dia hita maringanan apala di partik kianon. Hata nina tua-tua nama dok, tangan do botohon ujung namai jari-jari, jari-jari 10 sudidui marsi gajang-gajangi. Ruhut ni hata do nanang sidohonon nami alai jumulu mahami marsatabi. Molotunga dong nahurang lubi diakan hupasahatami. So tung madok kita na mangicahi jala na mangarehe. Dihamu damang dohot dainang di partikienon hubarani hokami songon napatupahon sada video taringot diaka ruhut-ruhut ni adat cihabata kota. Nanang si patol hason nami di bagasan partikienon ima taringot tu nanidokna togu ro. Di partikian na parpudior rupani say jut-jut do pinarohahon moloro tiba sada gokon manang udangan say adong do dibahen di bagas udangani hepeng di bagas amplop. Jala molo makata-hatai ba do takadongan rupani martaringot say gudang do nawadok bahwa hepeng na di bagas amplopi na di bagas udangani didokma guarna tugu-tugu ro. Ahadu lapatan di tugu-tugu roon ningos sifata tuak kadongan ba ditugu hita asaro tu ulau ni. Jala oddo nasai manginongi di bagas roha, oddo nasai didok roha dang siad dalanna, jala dang di hapeahan na didok roha. Molo marulau rupani namanggokoniba dongat tubuh niba, na marulau ni rupani dongan sahutan niba, datung pala tugun nasi day baro tu ulau ni. Molo dipakilalan ni baru bani molo dinamar donga sahuta nang dinamar donga tugu sisa da lulu anak sisa da lulu boru jala sisa da ulau do didok rohanami. Alai ditiki na parpudion nunga tunggabe hasomalan ni. Jala saya dong do rupani molo dipasahat udang atu sasahala jolma Victor say isi ni udangan hepeng na di bagas amplopi do jumolo di bereng sedia bilanganna dang tu udangan ibe na parjolo di jaha alana molo swadong di patupa di bagas amplopi say hira naso sah udangani say hira naso sangap nasida dihilala molo so di patupa tugu-tugu ro natahatai sinakane. Dihami sudut na poso rupani lau do hami mandapoto naka raja panuturi nang tardok panuturi jala nang tardok nang tunggane di paradaton dohot di ruhut-ruhut ni adat Batak nama cai ulii jala na parjolo sahali huhatahok kami rupani ahado sasitong na tugu ro na huhatai sinakaning jala diaka Raja Panuturi dohot akan nang tunggane di paradaton satulup donasida sisa dapat dapuk donasida bahwa tugu roi dang sian ruhut ni adat sihabata kotai tentu tarsongkot tuhami ubigisa jadi bahasa boy masa si songoni jalat nunga tung masai torop na pamasahon ima suku-sukun nami didok nasida argumen na songonon molo homa hamuma donga sahutakku molo hamuma donga tubukku molo hamuma ale-alekku nang marulau maau nang pamuliburu maau nang panguli anak maau totu molo hamu donga sahutakku dana saulau dohita da na adong dohata ni na tua-tua na wadok tinali ladorong botar gotana sisa da anak dohot boru do namar dongas sahuta nang pe marasing-asing margana sisa da ulau do namar dongas sahuta nang pe marasing-asing margana da ulauku do ulaumu da ulaumu do ulauku jadi kotogokku do ho asaro tu ulauku ima jo pikiri ninna nasida
Tentu hupikiri hami macai bagas dapat kesimpulan di hami tutu tak si pamasaw habi tugu-tugu roon. Mulu marulau nau tentu dong asahutak do ulau ni dong asahutakku doi. Mulu marulau dong asahutakku tentu ulau ku doi. Mulu marulau dong atubuku tentu ulau ku doi. Mulu marulau nau tentu ulau ni dong atubuku doi. Jadi di dia do hapiahan ni tugu-tugu rosi nakanin ni nanasida Tuhan. Jadi hubut kami masih ada kesimpulan bahwa tugu-tugu ro natahatai sinakaning dak si pamasaon molo masa ulau dihita dinalahu manggokon akatuturta donga sahuta ale-ale nang akka donga tubu. Jala hutak kasih hami muse tuak kapanuturi dohot naung tardok tunggane jakka para daton dohot akka ruhut-ruhuti. Jadi na tua-tua nami molo tuak kahorong ni hula-hula dohot tulang si pamasao do tugu-tugu ro na husuku kami sinakaning ni nahame. Dia lusinasida muse madok songonon. Molo marulau ma pamurokku. Molo pangulianak ma pamurokku ibotokku dohot laikku. Molo pangulianak ma pamuliboru ma ibotokku dohot laikku. Muli ma ibeberekku. Manguli ma berekku. Naikut tugun ni botokki doau asaro madohoti ulauni. Naikon tugun ni ibotokki doau dohot laiki asaro madapoton ulauni. Oma disukun nasida muse Tuhami. Jala hupikiri hami molo apala bereni bakadung. Molo ibe bereni bakadung tutu petanggung jawab ni badui. Tanggung jawab ni bado sebagai tulang. Tanggung jawab ni bado sebagai hula-hula. Tanggung jawab ni bado sebagai bona tulang dot akka hula-hula na asing. Molo tiba marulaon pamurun ni ba pamuli anak manang na pamuli boru. Tanggung jawab ni bado madohoti ulau ni pasahaton na hobbar tusi diakka ruhut-ruhut ni para daton. Dang napola ikut tugun ni ibotoki dohot laiki au asaro madapoton madohoti ulau ni. Alai tutunin na nasida molo lawi ba manggokot waka horong ni hula-hula do tulang. Molo tarbain niba lau pasahaton songon parsites nasida. Manang parsitib bahoni nasida. Jala dang di bagasanang plok baeno ni. Molo nong pinasaha udangani rupani dinalau mula kiba bajina lakon didok mai parsites manang parsitib baho. Jala dang sitoguon tulang dohot hula-hula asaro madapoton ulau niba. Ima kesimpulan na pinasahat nyaka panuturi dohot naung tardok tunggane Tuhami sudut na poso jala parsiajar hati hai. Jala saya manginong ino pedi bagas roha madok atong molosongoni na tua-tua. Bahasa do ditikina parpudion ngasai songos sada keharusan. Ngahira naga bisa ada keharusan rupani molo lawi ba manggokon molo lawi ba manggokon akka horong ni hula-hula do tulang ngasai dibain si songoni siat dia dumulana ni nahami hati hai Roma nasida madok molo na huat tu si hami jala na hupai huti hutami ni nasida di pamasa tugu-tugu roi molo marulau maau di bain nasida masa ada contoh marulau mau pangulianak manang na pamuliboru. Hugok koma hupaboto homa tu apala horong ni hula-hula do tulakku. Maksud ni nasida hula-hula manakas apala nakadung. Habe ala nyakka situasi ala nyakka partikio do si baenon terlumobi hitan na di parserahanon ni nasida dan tarbain nasida ro tu ulau ni. Jala didok nasida topot tabuma dongot tubuh nami na dong di luar mulai ni nasida. Totu ala so tu apala nama nakas. Ala so tu na apa ala kadung do lawi ba madaputon
binaim marupani songon dalan laho manuguna sida asaro mandapoton ulauni jala molonunga pinasahatan noni ngadong sada beban moral di nasida keharusan asaro madohoti ulauni ima sialana ninda nasida jala ido nagabe di hasomalhon to katiki na parpudion jala didok nasida molo sai tinaringotan non tuak kadongan na mangulahon adat tinaringotan tuak kadongan sahuta sehingga besi sugu duiba molo nidok tak sipatu paon tugu ro hatiha na manggokon akka tutur donga sahuta ale-ale horong ni hula-hula do tulang molo masa ulau di iba omma kesimpulan dihami jala omma nanaing si ulahonon nami tu akatik kina mangihut anggiat boy rupani tu hapeahan na muse ruhut-ruhut na huhatai hami sinak kaning taringot tu tuguro alani dihamu damang dainang gomos sami marpangiduan molotungpe rupani dak satulup pita molotungpe rupani dang sapat dapot tita jaka isi ni video on ba takas mahita marsia juan alai sada kesimpulan dihami sian sudut no poso jala parsiajar madok bahwa togu roi dak si pamasaon molo lao hita manggokon jaka tutur donga sahuta ale-ale dohot horong ni hula-hula dohot tulang jala songon hatak kunak kaning molo lao hita rupani tu akka horong ni hula-hula do tulang dina manggokon molo tungpe sian balgani rohatta nang pasahaton si palas rohani nasida badung sekop tapasahat udangani tahataon diakati partikian dohot akka sakapta molo lau mulak kita badisima tapasahat songo si palas rohatta jala tadok mai parsites manang parsitibaho jadi songonima nabui hupasahat tami sian hami sudut na poso jala parsiajar hati tu ngadong nahurang lebih jah kapakateon nami marsia juak kita asanggiat tuari na mangihut boy lam tudengganna diaka ulaun dohot ruhut-ruhut nyadat batak ta namacai udi dang nahulingga asa hulonggo dang nahuida asa huboto alai sude informasi na hupasahat tami jolo marpanukut dohami tuaka nang tardok panuturi jala nang tunggane diaka paradaton dohot di ruhut-ruhut niadat nihabata kota namacai ulii songon ima jona bui hupasahat tami songon sada panibangiut di hita songon sada referensi di hita dinalaho mangulahon akkaulaon nahobar tu isini video on tuari na mangihut tangiang nami tu hita saduhutna sai tu hatama asini rohani tu hatama na mangaramoti hita ganup di dia pe hita maringanan jana bui hita tu akatik na mangihut marsi ajuan molo tungadong na humurang jala bui di bagasan las roha hita dina mangulahon akka saluhut ulauta tutik kina mangihut songoni mana bui hupasahat tami di partikianon horas ma di hita saluhut na mauliate